Hi, welcome back to my channel. Saya Natalie. To those yang first time visiting, jangan lupa like, subscribe, and turn on the notification bell. So, untuk hari ini saya akan share another skincare topic, which is acne treatment. Sejak kebelakangan ini kita hampir semua orang pakai mask, dan saya tahu bukan saya saja, tapi ramai yang di sana semua breakout disebabkan oleh mask ni ataupun mask acne. So hari ini saya akan share beberapa ingredient yang boleh kita guna untuk kita treat acne. First sekali ialah benzoyl peroxide. Benzoyl peroxide ini dia ialah satu ingredient yang paling common dan biasa digunakan oleh doktor memberi prescription kepada patient dia. Benzoyl peroxide dia terbahagi kepada dua, iaitu benzoid dan juga oksigen. Di mana oksigen ini bantu benzoid untuk menjalankan tugas dia sebagai anti-inflammatory dan juga antibakteria, sebab bakteria ini dia suka hidup di kawasan yang kurang oksigen. Bila pori-pori kita tersumbat, oksigen yang ada di dalam itu berkurangan yang menyebabkan bakteria suka dan makin merebak. Jadi bila ada bakteria di sana lah white blood cell kita akan datang untuk melawan itu bakteria yang ada. Dan bila white blood cell kita ada, disitulah menyebabkan tumbuhnya pus ataupun nanah yang kita nampak bila kita berjerawat. Itu disebabkan oleh kita punya white blood cell. Oxidation of benzoyl peroxide ini yang membantu mengurangkan dan juga membunuh bakteria yang ada di muka kita. Benzoyl peroxide sesuai digunakan dari 2% sampai 10%, tapi ada research menunjukkan bahwa 5% itu sudah cukup untuk kita guna bagi menangani masalah jerawat ataupun kalau kamu ada cystic acne. Selain itu, kalau kamu mau guna benzoyl peroxide, kamu guna sebagai spot treatment saja. Untuk kalau macam sini kamu ada jerawat, kamu cuma letak di situ saja. Jangan guna satu muka sebab benzoyl peroxide ini dia sangat kuat, boleh memberi irritation kepada kulit kita dan juga boleh melemahkan dan merosakkan kita punya skin barrier. Seterusnya, kalau kamu guna benzoyl peroxide, jangan lupa pakai moisturizer yang heavy untuk mengelakkan muka kamu dari kering. Ingredient kedua ialah salicylic acid. Dia merupakan fat soluble chemical exfoliation. Salicylic acid ini dia berasal dari willow bark tree, tapi kalau zaman sekarang kebanyakan salicylic acid dia dihasilkan secara sintetik dalam lab. Salicylic acid ini dia ada ability untuk membersihkan secara mendalam dan sesuai digunakan untuk orang yang ada oily skin, acne prone skin ataupun orang yang ada blackhead dan whitehead. Fun fact, salicylic acid dia merupakan fat soluble, means dia boleh penetrate deeper into our skin compared to water-based ingredient yang stay di permukaan kulit kita secara temporarily, kemudian dia akan evaporate into air. Selain itu, kalau salicylic acid ini dia tidak menghilangkan jerawat secara direct macam benzoyl peroxide. Apa salicylic buat ialah dia menyerap sehingga ke dalam pori-pori kita dan dia membersihkan dari dalam untuk unglue dan juga unclog semua gum yang ada di pori-pori kita. Salicylic acid juga membantu untuk mempercepatkan kita punya skin cell turnover. And salicylic acid ini dia tidak boleh digunakan oleh orang yang ada rosacea, ada allergic to aspirin ataupun breastfeeding mother and pregnant mother. Ketiga ialah retinol. Retinol ini dikenali sebagai vitamin A, merupakan ingredient yang paling power. Dalam retinol dia ada dua produk yang sangat famous untuk acne treatment. First ialah tretinoin, yang kedua ialah adapalene. Adapalene ini kamu boleh beli over the counter. Kalau tretinoin pula kamu mesti dapat prescription daripada doktor sebelum membeli. Dan kedua-dua produk ini dia sangat raya, boleh merosakkan dan juga melemahkan kita punya skin barrier. Retinol ini ataupun vitamin A dia membantu untuk regulate kita punya skin cell turnover. Kamu anggap saja retinol ini macam kita punya personal trainer yang bila kita malas dia akan suruh kita buat kerja. Kamu anggap saja begitu. Sebab semakin kita tua, kita punya skin cell turnover ini dia semakin slow. Untuk teenagers, diorang punya
Skin cell turnover sangat cepat, cuma mengambil masa dalam 18 hari sehingga 25 hari. Mungkin kalau yang 20s ataupun late 20s mengambil masa 28 days, dan mungkin 30 tahun ke atas dia akan mengambil masa yang lagi lama. Instead of 28 hari, mereka mungkin ambil masa sehingga 35 hari untuk shed itu dead skin cells. Jadi sebab itu kita menggunakan produk, contoh dia retinol, untuk regulate lagi kita punya skin cell turnover. Mungkin ada di sini kawan-kawan di luar sana yang mau coba pakai vitamin E, sama ada kamu mungkin mau menghilangkan jerawat ataupun fokus sebagai anti-aging. Kamu boleh look for beginner friendly, contoh dia Grand Active Retinoid 2% with squalene. Dia produk yang tidak memberi irritation, tapi sama juga kamu perlu guna slow dan bina kamu punya ketahanan kulit untuk menerima retinol. Azelaic acid dia merupakan satu produk yang very underrated when it comes untuk treat acne. Selain itu, azelaic acid juga dia ada skin brightening effect, tapi belum ada lagi research yang menunjukkan sejauh mana keberkesanan azelaic acid untuk mencerahkan kulit kita atau menghilangkan sunspot atau pigmentasi. Tapi azelaic acid dia ialah produk yang boleh membantu untuk menghilangkan jerawat. Selain itu dia juga fungal acne safe. Jadi kalau kamu ada fungal acne, kamu boleh guna azelaic acid. Dan azelaic acid ini dia merupakan substitute kepada salicylic acid. Sebab tidak semua orang boleh guna salicylic acid kan, jadi kamu boleh look for azelaic acid. Sama sekali mereka yang ada rosacea. Ialah zinc. Dia merupakan satu juga produk yang sangat underrated comes to treating acne. Ini terkenal dengan antibacterial dan juga soothing properties. So kalau pasti kalau kamu ada jerawat, kamu boleh look for produk yang ada zinc. Sebab zinc juga membantu untuk regulate our oil production. Fun fact, kalau Western punya produk atau yang orang putih kita selalu nampak tuh, diorang punya produk lebih tertumpu kepada harsh produk ataupun yang sangat kasar. Contohnya diorang guna benzoyl peroxide, diorang guna BHA, salicylic acid ataupun retinol untuk treat acne. Tapi kalau macam produk Korean pula, diorang prefer kepada produk yang soothing ataupun memberi hydration kepada kulit kita. Terusnya ialah green tea. Green tea dia ialah satu produk yang sesuai digunakan untuk semua skin. Tidak kira lah kulit kamu oily, combi, fungal acne ataupun kamu ada jerawat. Sebab green tea ini dia mempunyai antioksidan yang sangat tinggi dan dia juga membantu untuk mengurangkan dan menurunkan sebum production, terutama sekali orang yang ada oily skin. Di mana ada satu studi menunjukkan green tea cream dapat menurunkan sebum production sehingga 70%, which is the number very significant dan nampak kesan yang sangat baik dengan hanya menggunakan green tea. Selain itu, dalam green tea dia ada satu produk yang dikenali sebagai ECGC. Dia adalah satu sos antioksidan yang paling potent. Memang ada satu studi yang menunjukkan ECGC dapat suppress pertumbuhan P. acne bacteria. Next is honey. Dia ialah satu produk yang saya paling suka bila treating acne. Dia mempunyai antibacterial and antiviral properties. Selain itu, honey juga dia punya pH ini hampir dengan kulit kita, jadi dia tidak memberi apa-apa efek kalau kita guna di muka. Honey juga membantu soothing irritated skin. Kalau muka kamu ada redness atau ada pedih-pedih, kamu boleh guna honey untuk kasih soothe. Soalnya honey ini ataupun apa-apa produk yang mengandungi madu, dia famous digunakan oleh orang-orang di area New Zealand ataupun Australia. Dan honey ada humectant properties, dia sangat ideal untuk memberi hydration kepada kulit kita. Last
last but not least, Centella asiatica, Medica Society ataupun SICA, ataupun bahasa Melayu dia, daun pegagak, dia merupakan satu produk yang sangat rare ataupun memang famous sekarang di mana-mana skincare range, sama ada Korean ataupun Western. Walaupun Centella asiatica ini dia bukan ubat jerawat secara direct, dia digunakan sebab dia dapat menghilangkan itu redness ataupun irritation yang ada di muka kita, dan dia sangat gentle. So lepas ini mungkin kamu boleh try guna Centella asiatica. Itu saja video untuk hari ini. Thank you for staying sampai habis. Hopefully lepas ini kamu tahu sudah apa produk yang kamu boleh look into untuk treat kamu punya acne. Jangan lupa like, subscribe, share, and turn on the notification bell, sama komen juga di bawah apa kamu mau tengok lepas ni. And stay safe, stay healthy. I'll see you again in the next video. Bye.